jotono hambai yapharo chini joto media songno. Chwng tabukno DM bai chwng memorandum rimani yagulo. DM saka tamni bagwi norok obno oppose khai. Si chwng Taj Hotel no chwng oppose khaiya Tripura phainani bagwi. Chwng saimano Taj bwswk joratwi reputed, bo bwswk joratwi kotor hotel chwng saimano joto India o. Chwng Taj no mana khaiya je oro hotel ta khuluk paidi. Chwng je thaio hotel khulukjaknani thangwi tongo, je chini Pujobanta Palace, chini Maharaja Birendra Kishore Manikya je tanglangmani 1917 o, abono se chwng mana khaio se. Chini Tripura haste o tini bo sokomorjago, chini agini laibuma rokno tong, chini kwbangma chini sokomorjak hai se. Swami Vivekananda, Maharaja chini je tongmani jaga, chini Rajbari, aborok chwng bebakno sokomorjagwi tongo twrwk twrwk khe. Udaipur o, Udaipurni Old Rajbhavan, aborok sokomorjagwi tongo. Tini bo sokomorjago, khwna bo sokomorjago. Hingke Tiprasani je laibuma, je culture, je heritage, chini Maharaja, rajarokni amalni simi je tongo, tam toroknai ba? Abono tabuk chwng swrwngwi chwng tabuk nugo je chwng 25 bosor CPIM government Tiprasano swklwkna bagwi je chini tongthai sokthai chini joto Tiprasani je raja amalni bebak sokomorwi khibani tabuk chwng obo nukjak tongo. Aboni bagwi chwng YTF tongwi maliya, obono chwng totally oppose khaio. Tongmungno omo hai wngwi thang khe chwng kotorni sai teibo kotor choba khainai hai se bwskango norok joto nuknai. DM khe tini tamo sa? DM to kunu saya, bono chwng memorandum yapharmani ya, loge sao, bo o copy tini ni bisingno bo minister no rohornai. Minister chwngno reply rwnani wngthung, chini tourism minister, honorable minister, chini borom gwnang Suchandra Chaudhary, bo chwngno in a time bound manner ni bisingo bo chwngno reply rwnani wngthung, tamni bai aro tabuk hai khaijagwi tong. Thik ase, official order rwjak ya phano, kintu chwng khnamani bisingno in advance chwng omno totally protest khaio tei condemn khaio. Abo bisi khaina thangkhai Tiprasa rokni bagwi bwswk effect no? Tiprasani bagwi bwswk joratwi effect no. Abo amno chwng je samani se chini DM. Jodi norok Taj Hotel phai hwnkhe kwbangma employees wngnai. Khoroksa Tiprasa employee wngnai? Ani swngmung hai se bong thani. Tiprasa mang da fully employee wngnai? Tipra mang to fully employee wnglak bole. 100 upon 100 Tiprasa employee wngnai hwnkhe abo khe chwng nang khe uansuk mano hai se. Tiprasa no pura oro fully first to last khoroksa buini bosong borok kwrwi khe borok rwja mano ba. Borok aswk chini culture no, chini culture heritage no protect khainai, borok abono borok sajagwi naithok khe tonai hinwi sa hwnkhe chini borokno rwdi na hwnkhe tarpore chwng uansukna hai se. Oro tabuk jodi no 1000 yakhebo 2000 swabhabik nangwi thangnai bole Taj Hotel to kotor kotor hotel khaio. Bong aro jodi employee borok 2000 employee nangkhe 2000 Tiprasa no borok employee ri mano ba. Abo man hwnkhe chwng nangkhe uansukna hai se. Tobe khe chwng a employee rokno bad riyawi chwng chini Pujabanta Palace no Governor House swnamjakha, aphuru chwng bwswk kha yogwi tong hai se. Raja tongwi swnamwi thangmano chwng Governor House swnamjakha. Muchung hwnkhe borok kwtal Governor House swnamo, tabuk borok swnamwi o jaga tongwi khe. Aphuru simi chwng kha yogwi tongmani. Tabuk jodi no obono Taj Hotel khaina thang hwnkhe Tiprasa bwskango chwng teibo chobangma phinai. Abo YTF ni chobaya, abo Tipra Motha ni chobaya, sara Tiprasa ni choba hwnwi uansugwi norok jotono bwskango agokdi. Na CPM, na Congress, na BJP ni tongkhe o Tiprasa teibo kwlwngnai hai se. Acha, tabo social media o jara o hana pina kok sai tongna amo wngya, cabinet pass ya, amo haini sai tongnai rokno. Tabo to nok oro thangwi kwbwi hinwi proof mankha. Amo hai rokno borokno bom hai kok kwcharwi muchung nung paikha. Tini to je DM sao, je bini kok samo tabo kubui hai kheno kok sao. Kintu amtwi hai borokno abono ang sana muchungo. Joto lamano siyawi sob somoi no bwskang ago hwnkhe chibuk bai bo sukjaknai hai se. A chibuk buphuru jani nono sukna bo basaimaya kintu ready wng tongnai hai se. Karon sob somoi no belai Maharaja chwngno abono phwrwngo, "Try to be smart, but not try to be over smart" hai se. Smart wngnani rwngdi, kintu over smart wng hwnkhe salsa bono kwlwngnai hai se. Amo sob somoi bwskang bwskang phai, ang no hai, ang no irai sa hwnkhe. Chini joto, chini Supreme bo chwngno jagwi tongo. Nwngle sao ba aro. Aboni bai abo tawa abo norokno ang koinai, please media ni bwskang twi se amtwi masi important riya boi. Haino jemon baksa baksa chwng nugo, man man da tong na maya tong, sob somoi amo hai borokno ma chwng mani akaio hai se chwng. Je trending kha khai choli lai mani abono akai ma hai wngkha tabuk khai. Abo chwng sibo. Je bo channel o man abo hai mangpili angkhor. A channel tamni bai wngkha abo chwng amo tabuk Tiprasa rok chwng jabra chaya, mai kumun chao hai se. Nwng ang jotono mai kumun chao, mai kumun chao chwng am hai a cheap politics rokno chwng tabuk akai kha nainani. Am hai rokno bwskango public ni jawab rwnai. Acha, ta kaisa ni last swngmung, omo to cabinet bo pass wngkha hinwi kisa khwnao, mane cabinet salai kha hwnwi. Aphuru chini jara chini o chini regional party tongnai, montri tongnai rok, ba chini Tiprasa montri tongnai, tamoni bagwi omono oppose khaiya, amo tamo, amo twi tamo sanai nang? Abo to bwswk jora twi je cabinet o pass khaijak khaijak, abo to tabuk swk jora chini khoroksa chini Tipra Mothani MLA ni thani chwng khnaya kho. Hoiti khnakha hwnkhe swabhabik chwng tamni bai abono oppose khaina ba. 100 upon 100 oppose khainai hai se. Karon chwng Luku raidani bisingtwi luku bai chwng chongwi rohorjakmani, Tiprasa bai chongwi rohormani, abo magwnang thangla khaina ang poito khai bai se. Je chwng borokno chongwi rohorkha chini o kwthar Bidhan Sabha kok sainani bagwi. Norok joto nukha na hai se tabuk pogwi phano thangna na, karon chini Tiprasa wngkha bwkha choro 3-4 din bai pogwi thango. Greater Tipraland sabo sankha norok joto nukha. Roman script bo MLA sankha abo joto nugo hai se. Aboni bagwi ang kha khaio tongmano cabinet o hai decision tongkha hwnkhe chini Tipra Mothani MLA rok obono 100 upon 100 oppose khainai hinwi ang poito tongo. Hambai.